لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلى حضرة رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام ومشايخنا ومعلمينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا لروح الإمام المصنف زين الدين السنباوي، وإلى روح قطب الأحوال أبي يزيد البسطامي، وإلى روح قطب العلوم حميد محمد بن محمد الغزالي، ثم إلى روح قطب المقام سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، ثم إلى روح خليفته محمد بن عبد الكريم السمان المدني، وإلى روح خليفته محمد أرشد بن عبد الله البنجري، ثم إلى روح محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل صاحب معهد دار السلام، وإلى روح محمد شرواني عبدان بانغيل، ثم إلى روح محمد سمان موليا، وإلى روح محمد زيني بن عبد الغني وأصولهم وفروعهم، وإلى أرواح والدينا وأمهاتنا وقراباتنا أجمعين، بأن الله الكريم يعلي درجاتهم في الجنة، وينفعنا بأسرارهم، ويمدنا بأمدادهم، ويتوفانا على ملتهم، ويحشرنا في زمرتهم من غير سابقة العذاب ولا حساب، وأن الله يرزقنا العلوم اللدنية والفهوم الثاقبة والسلامة والسعادة والتوفيق والهداية والاستقامة وإخلاص النية وحسن الخاتمة على تلك النيات، وكل ما نوى به سلفنا الصالحون، وإلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، ورضي الله عنا وعنكم أجمعين. قال رضي الله تعالى عنه: وأما قولنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فيدخل فيه الإيمان بسائر الأنبياء. Yang artinya, dan adapun perkataan kita Muhammadur Rasulullah, maka masuk padanya percaya dengan segala nabi-nabi yang lain daripadanya atas ijmal, artinya atas keseluruhan. Melainkan segala nabi-nabi yang 25 yang tersebut dahulu, maka wajib atas tiap-tiap mukallaf mengetahui akan dia dengan tafsil atau dengan secara terperinci. Tafsil itu maknanya terperinci. Nah, ini sambungan daripada dua kalimah semalam, ya kah? Kalimah yang pertama itu la ilaha illallah. Mengandung di dalam makna la ilaha illallah itu semalam napa? Maknanya adalah istighna dan iftiqar. Di dalam lafaz istighna semalam terkandung di dalamnya 11 daripada sifat nang wajib lawan Allah. Kemudian daripada lafaz iftiqar semalam mengandung sembilan daripada sifat nang wajib lawan Allah Ta'ala. Kemudian lagi mengandung lagi di dalam makna la ilaha illallah, istighna dan iftiqar itu sesuatu satu nang harus lawan Allah Ta'ala dan 20 nang mustahil lawan Allah Ta'ala. Jadi jumlahnya di dalam kalimat la ilaha illallah itu aqaidul iman nang 41 tersimpun samunyaannya. Nah, tersimpun. Jadi takumpul di dalam kalimat la ilaha illallah tu semalam berapa? Segala nang wajib lawan Allah, nang mustahil lawan Allah, nang harus lawan Allah sudah ada semunyaan. Nah, sudah ada. Kemudian semalam lagi di dalam kalimat la ilaha illallah itu semalam napa masuk di dalamnya itu keyakinan kita, wajib i'tiqad kita, tanazzuhuhu ta'ala anin naqaisi. Tuhan maha suci daripada segala sifat kekurangan. Kemudian tanazzuhu anil aghrad semalam. Tuhan suci daripada segala maksud di dalam Tuhan maulah semesta alam atau makhluknya ini. Kadada. Itu kalimat la ilaha illallah. Lalu nang sabutingnya pulang Muhammadur Rasulullah. Karena kalimat iman masuk ke dalam Islam itu dua, ya kah? Pertama la ilaha illallah, yang kedua Muhammadur Rasulullah. Lalu di dalam Muhammadur Rasulullah itu berapa aqaidul iman tersimpun di dalamnya? Nah, lalu ujar sidin, tersimpun di dalam kalimat la ilaha illallah itu semalam napa? Segala nang wajib lawan Rasul berapa? Empat. Nah, empat ya kah? Siddiq, amanah, tablig, fatonah, empat. Kemudian masuk lagi di dalam kalimat la ilaha illallah itu nang mustahil lawan segala rasul, yaitu empat jua lawanan nang wajib tadi. Napa? Al-kadzib, pertama dusta, iya kah? Kemudian mustahil lagi lawan Nabi itu menyembunyiakan. Kemudian mustahil lagi lawan Nabi itu pulang napa? Kada pintar orangnya. Nah, mustahil jua nih. Kemudian mustahil jua lawan Nabi itu khianat. Nah, delapan sudah. Nang sabuting pulang sembilan, yaitu sesuatu nang harus lawan Rasul, yaitu berperangai dengan perangai seperti manusia biasa. Nah, masuk di dalam kalimat Muhammadur Rasulullah. Kemudian masuk lagi ujar sidin di dalam kalimat Muhammadur Rasulullah itu, lamun kita percaya lawan Nabi Muhammad, mintu kalo toh, iyalah. Karena Nabi Muhammad itu membenarkan seluruh rasul, berarti masuk di situ napa? Percaya kepada seluruh rasul bahwasanya rasul itu sabarataannya bujur. Kadada nang salahnya. Adapun jumlahnya semalam kada terhingga. Pokoknya sabarataan rasul itu bersifat nang ampat, mustahil ampat, dan satu nang harus samunyaannya. Kemudian rasulnya itu banyak kada terhingga. Nah, kecuali kita napa wajib mengetahui nang 25 orang. Nah, kenapa garang jadi wajib ini? Karena nang 25 ini tersebut di dalam Al-Quran. Nah, karena sudah dipadahakan Tuhan dalam Al-Quran ngaran-ngaran mereka itu, maka wajib kita tahu. Tahu, wajib tahu kaya itu aja. Mun hafal pang wajib lah? Kada, cuman baik hafal. Ada kelebihannya jua hafal. Nah, namunnya hafal Aqidatul Awam ya kah? Hafal berarti ngaran rasul nang 25. Tafsilu, apa aja? Tafsilu 25 lazim kulla mukallafin wa haqqiq waghtanim hum Adamun Idrisu Nuhun Hudu ma Salih wa Ibrahimu kullun muttaba'. Tak usah kena lagi habisakan. Munnya hafal itu sampai kepada napa? Wa Taha khatimun da ghayya. Rasulullah Nabi Muhammad itu khatimun, paampihan segala rasul. Da ghayya, tinggalkan olehmu akan keragu-raguan. Nah, jangan ragu-ragu, nang 25 itu rasul Allah samunyaannya. Nah, ujar sidin nih. Nah, masuk di situ baiman lawan segala rasul ujar sidin nih. Kemudian lagi napa? Rasulullah menjadi rasul itu disampaikan wahyu melewat malaikat. Nah, kemudian napa? Lamunnya lewat malaikat, berarti wajib jua lawan kita percaya kepada malaikat. Wal malaikati ujar sidin. Baiman dengan segala rasul masuk kepada kalimat Muhammadur Rasulullah, dan baiman lawan malaikat pun masuk di dalam kata-kata Muhammadur Rasulullah jua. Nah, sama nih. Kenapa? Nah, karena nabi itu mendapat wahyu dari malaikat. Artinya malaikat itu ada, percaya kita lawan malaikat. Nah. Yakni masuk pula perkataan Muhammadur Rasulullah itu iman dengan segala malaikat. Maka segala mereka itu, yaitu segala jisim yang dibangsakan kepada cahaya. Ujar kita napa? Batang tubuh yang dibangsakan kepada cahaya. Nah, artinya malaikat ini kada bisa dihalangi oleh benda-benda. Kamana inya handak masuk, kawa. Biar tatutup nang kaya apa, kalu ai parnyaan neh. Aku ja kaina napa, supaya malakal maut, Ajrail tu kada kawa mancabut ruhku mun handak mati, masuk ka dalam kaca nang kada tembus angin. Siapa haja kada kawa masuk ke dalam. Tatap kawa malaikat. Kenapa? Karena malaikat itu jisim yang dibangsakan seperti cahaya. Bila inya tambus, cahaya tambus jua. Nah, biar rapat nang kaya apa, tatap kawa malaikat itu napa masuk. Nah, artinya jisim malaikat itu halus tadi, benda halus. Kada bisa dilihat dengan mata. Nah, kecuali orang-orang yang dikehendaki mereka itu kawa melihat. Artinya malaikat itu boleh haja pang dilihat. Boleh dilihat oleh mata bagi orang yang dikehendaki Tuhan melihat, boleh. Sampai mereka itu pada banyaknya kepada hingga yang tiada mengetahui akan dia oleh seorang melainkan Allah. Banyaknya malaikat tuh, kada nang tahunya. Lamun manusia, iyakah banyaknya masih kawa dihitung? Masih kawa dihitung. Penduduk dunia umpamanya wahini berapa banyaknya? Banyak. Cuman masih kawa dihitung urang. Berapa? Ya kurang lebih 5 miliar penduduk dunia wayah ini. Orang Indonesia banyak. Masih kawa dihitung kurang lebih 300 juta. Masih kawa. Lamun malaikat pang kada kawa dihitung kebanyakannya. Karena pernah Nabi itu waktu Isra dan Mi'raj, waktu Mi'raj tuh Nabi melihat akan dan memasuki Nabi akan Baitul Ma'mur, melihat dan memasuki Nabi akan Baitul Ma'mur. Ternyata di dalam Baitul Ma'mur itu luas luar biasa Baitul Ma'mur tadi. Masuk ke dalam Baitul Ma'mur itu 70.000 seharinya malaikat dan kada kembali lagi. Artinya napa? Maksud kada kembali itu imma ada kalanya bila masuk 70.000 bagana aja lagi di dalam situ. Mulai Tuhan menciptakan dunia sampai hari kiamat masuk ke dalam situ. Kada bulik lagi malaikatnya. Artinya Baitul Ma'murnya napa? Gonal luar biasa dan malaikatnya pang banyak. Pahaman nang kedua, bila masuk ke Baitul Ma'mur tadi 70.000 sehari, kadada lagi dapat kesempatan masuk ke dalamnya. Artinya sekali aja malaikat tuh seumur dunia nih sekali aja ada kesempatan masuk ke dalam Baitul Ma'mur. Artinya malaikatnya banyak kada? Nah, banyak luar biasa. Nah, kadada nang tahunya berapa banyaknya malaikat. Kecuali Allah nang tahu. Dan malaikat itu inya kada bematian. Nah, kecuali kaina napa? Dunia ini kiamat ditiup oleh malaikat Asrafil akan sangkakala nang pertama, urang berataan habis, taumpat malaikat jua matian. Kada kaya kita ya kah? Ada batas umur. Sama lawan jin jua. Nah, jin itu inya napa? Ada jua mati, mati inya jua. Bisa jua ya kena penyakit, bisa jua. Bisa jua bakalahi terbunuh, bisa jua jin. Lamun malaikat kada bahabis-habisan, artinya kadada kisah mati malaikat tadi. Dan kada tahu pabila pamulaannya Tuhan maulah malaikat tuh. Nah, kada tahu. Suah Jibril tuh datang lawan Nabi Muhammad. Ujar, "Assalamualaikum," lawan Nabi nih. Ujar Nabi, "Wahai Jibril nih, pina lawas nih kadada datang. Aku tuh rasa taganang jua," ujar Nabi. Nah, kita jua tuh ya kah, lawas kada datang ke kampung, kada bulik, taganang nini, ya kah, nini nang taganang lawan kita nih, lawasnya ucuku jar nini kada ja bulik sekolah. Anu nih ya itu, wahini peraturannya nang paling nyaman tuh napa, bila sebulan kirimi duit, kaya itu haja. Nah, artinya kulir bulik nih ya ke kampung, napa kadada nang diganang jua. Nah, Artinya fokus haja dalam belajar. Lalu ujar Nabi Muhammad batakun lawan Jibril, "Jibril, pian nih," kan bapian Nabi Muhammad, napa Jibril tu tuha, ya kah? Tuha. Nah, ada kah nang tuha sini Jibril tu? Kada ada di sini nang tuhanya, iya kah? "Pian nih umur pian berapa sudah, Jibril?" Berapa? Umur Jibril nih berapa? Mulai Tuhan menciptaakan Jibril sampai wayah ini, zaman Nabi Muhammad, berapa sudah umur pian? Ujar Nabi nih. Lalu ujar Jibril, "Aku kada tahu jua. Kada tahu jua aku berapa tahu umurku, kada tahu jua. Kada ingat mencatat tanggal lahir Jibril." Nah, kada ingat. Jadi wahini nang ai tanggal lahir tu parlu dicatat. Kaina napa? Tasalah kaina napa maitung umur. Nah, tasalah maitung umur. Jibril kada ingat jua. Cuma ujar Jibril, "Aku pernah melihat bintang nang 70 kali bintang tadi timbul, melihat bintang 70 kali. Dan bintang itu timbulnya tiap-tiap 70.000 tahun sekali." 70 kali 70.000 berapa jumlahnya? Banyak. Ngalih maitung kebanyakan. Nah, saitu ujar Jibril, aku suah malihat. Artinya Jibril tatuha pang pada itu nang pada pernah malihat tadi. Berapa ya? 70 kali 70.000. Parak 5 miliar. Nah, saitu umur Jibril zaman Nabi Muhammad tadi. Tuha banar Jibril ngini. Nang imbah Jibril tu banyak Tuhan maulah malaikat. Artinya napa? Jumlahnya luar biasa. Bahkan pada satu riwayat ada, barang siapa bersalawat akan Nabi, maka diperintahkan oleh Allah akan Jibril turun ke laut Nur. Kemudian naiklah Jibril tadi ke laut, daripada laut tadi, dan Jibril itu napa mengembangkan sayapnya, bekipik ujar kita, imbah turun ke laut naik bekipik. Berapa titik daripada air laut Nur tadi dijadikan Allah Ta'ala akan malaikat samunyaannya. Kemudian seluruh malaikat itu memintakan ampun bagi orang nang bersalawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berapa banyaknya? Ribuan titiknya. Jibril tu ganal nang ai, luar biasa ganalnya. Ganal. Lamun inya tarabang tuh sakali bagabak haja mulai masyrik ke maghrib sampai, artinya ganalnya kaya apa? Halarnya tuh, halar Jibril. Laju capat. Nah, artinya banyak tadi napa? Malaikat Tuhan kada terhingga banyaknya. Nah, kada terhingga banyaknya malaikat Tuhan nih. Ya, tiada mengetahui nah akan oleh seorang melainkan Allah Ta'ala akan segala mereka itu. Segala mereka itu, nah, salah. Atau benar mereka itu, labihan tu atau Allah, salah tu Allah Ta'alanya labihan. Nah, garisi di situ. Atau benar mereka itu pada segala barang yang memberitahu oleh mereka itu daripada Allah Ta'ala. Artinya napa? Wajib kita yakini masuk di dalam perkataan Muhammadur Rasulullah, seluruh malaikat nang menghabarakan kepada Nabi itu benar semunyaan habarnya. Kadada nang dustanya. Kalau ai ada kaina napa nang malajari ikam neh. Nah, ada nang malajari napa, siapa, misalnya seperti napa i'tiqad bubuhan Syiah. Nah, mudahan kadada wadah kita nih masuk Syiah, ujar habar ada sudah ajaran Syiah neh masuk di wadah kita. Kita Banjar nih ada sudah ajaran Syiah. Napa ajaran Syiahnya? Mamadahakan Jibril malaikat itu ada nang kada bujur. Napa kada bujurnya? Jibril tasalah mambawa wahyu. Seharusnya Jibril membawa wahyu menyampaiakan kepada Sayyidina Ali. Jibril kada pinandu lawan Ali, tajulung lawan Nabi Muhammad, sehingga Nabi Muhammad jadi nabi, aturannya Ali nang jadi nabi. Nah, ada ajaran nang kaya ini. Berarti Jibril kada bujur, kada benar ngarannya Jibril. Nah, amunnya ada ajaran nang kaya ini, jangan diumpati, sasat. Sama lawan madahakan malaikat itu kada bujur. Lamun madahakan malaikat itu kada bujur, sama lawan mamadahakan Tuhan itu jahil. Iyakah? Tuhan kada pintar mautus urang nang kada bujur. Mintu kalo tu jahil ngarannya Tuhan. Kapir kada? Madahakan Tuhan bungul, kapir kada? Nah, kapir ngarannya. Jadi hati-hati nang etikat nih. Inya sedikit ja pelajaran-pelajaran tu disalahakan nang kaya bujur asalnya pandirnya nih. Padahal salah. Jadi hati-hati nih. Tiada makan mereka itu. Jadi malaikat tu kada makan, kalau ai kena napa? Napa? Ada nang baamalan, banyak amalan ngini jadi beri guru, di manakah gurunya? Kaina ikam basahabat malaikat. Nah, ujarnya nih basahabat malaikat, bah diamalakan satatangah bulan kena lalu ada ai napa? Malihat inya nang duduk di higa inya, bapakaian saraba putih, rambut panjang pulang. Nah, sakti ha pulang. Nah, inya pun pas sakti jua, bapadah malaikat, tapi minta makan, minta beri makani, dustainya malaikat, itu jin. Malaikat kada makan dan minum. Nah, kada makan dan minum. Wah, bersalahan jin tadi, jin itu inya napa? Makan minum jua. Tapi makanan jin itu balain pang lawan kita. Nah, kita makan nasi, makan iwak dagingnya kita. Lamun inya napa? Jin makan nasi sisa-sisa kita. Makan tu sabak atau kada langis makan di piring, itu dimakan jin. Nah, makan artinya manganyangi jin kita bila makan kada habis. Makan banyak sisanya pulang napa? Sabak dimakan jin jua. Tulang-tulang nang dimakan jin. Tulang tu nah, tulang iwak, tulang sapi, napa-napa dimakan jin. Kemudian ada lagi di antara jin itu nang mamakan inya akan makanan kotoran-kotoran, tahi ayam, tahi itik, nang bau-bau tuh katuju jin jua mamakan. Jadi jin itu banyak jenisnya, macam-macam. Lamun urang bahari ngarannya macam-macam jin tadi napa? Ada nang gunruwu, ya kah? Ada nang apa? Pucung, jin jua. Ada lagi napa ngarannya? Siluman ya. Ada siluman ni macam-macam. Ada nang babantuk buhaya, siluman buhaya ngarannya, siluman buhaya putih ja. Ada nang babantuk ular, ya kah? Nah, ular ganal, luar biasa ganalnya. Kadada kalau ular ya kan nang ganal nang kaya drum ganalnya, malihat parnya di tangah hutan tuh ular drum nang kaya drum ganalnya, panjangnya apanya satangah pal panjangnya. Nah, itu jin banar ai, lain ular biasa. Nah, ular biasa palingan nang kaya apa? Kaya batang niur paling ganal dah, sawa jua, ular lain kadada. Nah, itu jin menyerupa. Nah, menyerupa tadi seperti ular inya bisa. Nah. Jadi jin itu nang ai makan inya. Di mana jin tu diamnya? Di mana luang-luang di tanah, di tanah bangkang. Ada tanah nang belubang-lubang, di situ inya diam. Ini bubuhan siluman ngini. Atau di atas pohon kayu-kayu nang pina ganal, tuha kayunya, bisa diam di situ. Jadi hati-hati nang ke pahumaan tu napa? Bakamih di tangah luang-luang tu ada pina luang, pina bangkang-bangkang, kamihi, kacak oleh jin, beganal palir kena, iya am. Nah. Kenapa takamihi? Takamihi jin rumahnya. Ada nang behira di bangkang, napa? Tahirai rumah jin, kacaknya jua. Nah, jadi hati-hati. Bahira di tempatnya, nang ai bakamih di tempatnya, ada ja diulahakan tempatnya sudah. Iya kah? Nah. Dan tiada bernikah-nikah mereka itu, malaikat kada kawin. Nah, lain lawan jin, jin kawin jua. Malah jin ni camuh mbah nu napa, handak kawin lawan manusia. Abut lagi napa, handak kawin ja inya ja lawan urang alam sebelah. Ngalih nang ai ma alam sebelah kawin. Jakanya kawin lawan sebelah rumah kada papa, ya kah? Ini lawan alam sebelah nang kada kelihatan ngintu. Nah, ngalih. Jadi jin bisa kawin jua. Dan tiada beranak mereka itu, malaikat kada beranak, balain jin. Nah, jin itu banyak kakanakannya. Nah, banyak kakanakannya jin. Dan tiada tidur malaikat itu, mereka itu kada tidur. Jadi malaikat kada guringan, kada bisa guring. Nah, lain lawan kita, ya kah, hanyar ja guru Al-Fatihah. Ah, ya sudah. Sapaparapat jam guru napa membacakan kitab, taliur di kitab jua napa begambar Pulau Kalimantan kitab neh. Nah, Itu kita ngintu ya kah? Malaikat kada bisa guring. Nah. Dan tiada disurat segala amal mereka itu. Nah, amal ibadah para malaikat itu kada dicatat, artinya kada ada catatan amal, lain lawan kita ya kah? Nah, kita itu ada kalo napa nang mencatat amal. Nah, di sebelah kanan napa ngarannya? Raqib. Sebelah kiri Atid ya kah? Raqib, kiraman katibin nih, sebelah kanan, sebelah kiri. Masing-masing beisian buku catatan amal nang bedua nih. Bila ada kita manggawi sedikit ja amal paling halus, tatap ada tulisannya. Wa man ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Siapapun yang beramal walaupun beratnya itu hanya setimbang alar samut nisbah kebaikan, pasti ada catatannya. Khairan yarahu, pasti inya kaina napa mendapat balasan. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Nah, siapa nang baamal walaupun setimbang alar samut nisbah kejahatan, pasti akan mendapat, melihat akan amalnya tersebut kaina ada catatannya. Dan malaikat nang di sebelah kanan ni nang inya selalu kada memisahi lawan kita, kada bisa bejauh. Makanya napa makruh hukumnya baludah di sebelah kanan. Kenapa? Ini kada bisa berpisah malaikat sebelah kanan nih. Biar kita ludahi, taludahi malaikat, makruh. Kada bisa bealih. Kenapa? Inya teliti banar kalau pina ada kita itu beisian amal nang baik, inya kada tercatat. Makanya kada memisahi malaikat napa nang sebelah kanan nih. Adapun malaikat nang sebelah kiri, nah ini rancaknya baindur. Bila kita beludah bukahnya ke sana. Kenapa? Biaram sepalih amal jahat kada tercatat. Nah, ini rahmat lawan kita jua ialah rahmat nih. Malah lamun kita baamal nang kada baik, ujar napa malaikat nang sebelah kiri kaina dahulu dicatat. 6 jam dahulu hanyar dicatat. Kenapa? Kalau pina inya betobat kada jadi dicatat. Nah, itu perintah Tuhan kaya itu. Ujar Tuhan napa umat Nabi Muhammad itu bila inya baamal jahat kada dicatat oleh malaikat kiraman, napa malaikat atid, kecuali setelah 6 jam. Mun inya betobat kadada catatannya. Jadi itu napa tamasuk rahmat Tuhan jua lawan kita. Makanya bila handak baludah napa rajin, nah disuruh sunat ke sebelah kiri. Nah, kenapa malaikatnya bukah jua kada kana malaikat? Jangan sebelah kanan tadi napa? Atau melempar napa? Melempar sesuatu nang kotor, jangan sebelah kanan, ke sebelah kiri haja. Kaina kana malaikat nang sebelah kanan. Nah, kalau ai napa bakamih acungakan ke sebelah kiwa, jangan, bediri-diri ha pulang bakamih, iya kah? Kana malaikat nang kana kamih kita. Nah, kada baik, jangan nang ai tadi. Dan tiada disurat segala amal mereka itu, dan tiada dihisab mereka itu, dan tiada dihimpunkan mereka itu pada mahsyar serta jin dan manusia. Artinya di padang mahsyar kadada bercampur karena malaikat. Kenapa? Mereka itu orang bersih. Nah, orang suci, mereka di tempat nang lain. Nah. Dan masuk mereka itu akan surga, bersedap-sedap mereka itu dengan nikmatnya di dalamnya, dengan apa yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala. Artinya, malaikat itu masuk surga, dapat kesenangan dalam surga. Cuman kesenangannya itu kada tahu kaya apa kesenangannya. Makan minum jua lah di sana, kada tahu, wallahu a'lam. Ada pang ulama madahkan sama lawan kita jua, malaikat tu di surga kena makan minum jua. Tapi ujar ulama lain, malaikat tetap kada makan, kada minum. Mereka dapat kesenangan dengan yang lain yang diberi Allah. Nah, diberi Allah Ta'ala kesenangan yang lain daripada makan dan minum. Dan kata setengah ulama adalah segala mereka itu di dalam surga seperti tangka atau keadaan. Nah, adaan, nah, keadaan mereka itu di dalam dunia jua. Nah, kaya apa mereka itu di dunia, kaya itu jua dalam surga. Nah, artinya napa? Kesenangan mereka itu membaca tasbih, membaca takdis, membaca tahmid, membaca takbir, kemudian bersalawat lawan Nabi, kemudian memintaakan ampun lawan umat Nabi Muhammad. Itu kesenangan mereka di dunia nih, malaikat. Nah, kaitu jua ujar ulama, mereka itu di negeri akhirat, ujar sebahagian ulama. Nah, maka tiada makan mereka itu dan tiada minum, tetapi diberi ilham segala mereka itu akan tasbih dan takdis, maka mendapatkan oleh mereka itu padanya akan lezat seperti barang yang mendapat ahli surga. Nyaman mereka itu. Munnya ahli surga nang ai, mudahan ai kita dalam surga berataan, ya kah? Guru-guru kita, kemudian siapa lagi? Abah mama kita, kemudian keluarga kita berataannya masuk surga, mudahan. Nah, mudahan tadeh berataan. Kenapa? Karena doa ikam neh, doa ikam para talibul ilmi ini kabul. Kabul, kabul berataannya. Jadi napa, mendoakan keluarga itu diharap di situ napa, dapat kabul dari Allah. Nah, doakan tadi keluarga, abah, mama, paguruan, mudahan masuk surga tadi jua. Nah, daripada lezat makanannya dan minumannya, dan harus atas mereka itu mati. Malaikat tuh boleh haja pang mati, tetapi tiada mati mereka itu dahulu daripada sangkakala yang pertama. Kan apa? Nah, setelah napa, dunia nih, dunia nih napa, sudah luar biasa, sudah daurnya, tumburnya macam-macam. Tidak ada lagi perbuatan baik, nang ada hanya kejahatan dan maksiat haja lagi di dunia ini. Di mana-mana maksiat haja lagi, nang baik kadada lagi, iman kadada lagi. Jadi Tuhan tuh kada mahancur dunia ini, kecuali di dalam dunia ini kadada lagi kebaikan, hanyar dihancur. Lamunnya masih ada haja di dalam dunia ini nang mangucap kalimat Allah, Allah, dilambatakan Tuhan lagi dunia ini hancur 40 tahun. Nah, jadi urang bank tuh nyaringi, nang bank tuh bukusiak senyaring-nyaringnya. Supaya napa? Nah, supaya belambat kiamat. Nah, mintu kalau tuh belambat kiamat. Jadi bilanya ada aja masih orang menyebut ngaran Allah, 40 tahun lagi dunia ini kada dihancur. Artinya memang kadada lagi nang mengucap kalimat Allah di dunia tadi. Nang ada napa? Manusia tingkah lakunya kaya binatang. Napa binatang? Kawin di situ kemari, iya kah, di tetangah napa, tangah lapangan kawin jua. Nah, kaya itu karena kelakuan manusia di akhir zaman nang parak kiamat nah. Lalu napa? Diperintahkan Tuhan oleh malaikat akan malaikat Israfil untuk meniup sangkakala nang pertama. Nah, di situlah napa terjadi gempa bumi yang dahsyat di seluruh dunia. Nah. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت. Pada hari itu, ujar Tuhan, engkau akan saksikan setiap orang yang hamil taparanak situ-situ jua, melihat dahsyatnya terjadinya hari kiamat tadi. Nang batianan sabulan taparanak, kaguguran. Nang batianan 6 bulan kaguguran jua. Nang batianan sudah parak arinya taparanak situ sini. وتضع كل ذات حمل حملها. Orang nang manyusui manawakakan ka anaknya, kada ingat lagi lawan anak. Orang nang batianan taparanak. وترى الناس سكارى. Manusia sebarataan akan kamu lihat seperti mabuk. Kayapa orang mabuk? Kada sadar ka situ kemari, sempoyongan. Nah, kaitulah kejadian haru-hara hari kiamat nang terakhir setelah malaikat napa tadi? Israfil meniup sangkakala itu. وما هم بسكارى. Padahal mereka itu bukanlah mabuk. ولكن عذاب الله شديد. Akan tetapi siksa Allah yang bersangatan pedih. Kemudian lagi setelah ditayup oleh malaikat Israfil akan sangkakala tadi, seluruh gunung terbang. Gempa nang luar biasa dahsyatnya. Kada gampangan ini zaman wahini napa, palingan gempa di tangah laut nang hancur di kota. Di tangah laut dengan kedalaman 10 kilometer di bawah tanah beguncang, kemudian nang hancur kota, ya kah? Kaya itu haja nang wahini gempa. Ada ngini napa, gunung tacabut sabarataan, tarabang di atas. Kaya apa gunung tu tacabut, getarannya tadi, gempanya. Nah, itu pang nang maulah dahsyat luar biasa tadi kiamat. Kamana tarbangnya gunung? Ke laut, tatutup laut samunyaan. Jadilah bumi itu rata jadinya. Kemudian Allah hancurakan pulang napa? Langit hancurakan pulang, bumi hancurakan, hancur barataan, mati, kadada nang tatinggal lagi, mati. Malaikat, jin, manusia, seluruh binatang matian barataan. Nah, itu dahsyatnya hari kiamat tadi. Tatinggal lagi napa? Malaikat nang membawa aras, kemudian malaikat nang baampat, hanya itu aja lagi nang tatinggal. Iblis gin mati. Ini iblis itu mati jua napa? Nang mancabutnya siapa? Azrail jua. Kemudian diperintahkan Allah supaya Jibril mati, Mikail mati, Israfil mati, tatinggal Azrail lagi. Ujar Tuhan, "Oh Azrail, ini nang sabarataan matian sudah, ikam ja lagi tatinggal nang kada mati. Tapi ikam harus mati jua. Nah, harus mati jua. Cabut roh ikam supaya ikam tahu kaya apa sakitnya mati." Nah, di situlah napa malaikat Azrail mencabut rohnya saurang. Nah, sakitnya kaya apa tahu Azrail tadi. Lalu mati jua Azrail. Nah, setelah mati Azrail tadi, berapa lawasnya ini? Nah, ujar kata ulama sebahagian 40 tahun lagi. Dunia ini napa? Alam semesta, yaitu alam nang apa? Nang sudah hancur tadi dirataakan Tuhan. لا ترى فيه عوجا, tidak terlihat lagi di muka bumi itu napa? Nah, badugul kadada, balebak kadada, rata samunyaannya bumi tadi. Kemudian bumi ini, tanah ini diganti Tuhan dengan berwarna putih seperti pirak, tarang luar biasa. Sehingga Tuhan berkata, ujar Tuhan, "لمن الملك اليوم؟" Hari ini milik siapa kerajaan? أين الملك si anu, أين الملك, mana raja si anu, mana Jokowi, mana si anu? Nang jadi raja-raja nang harat nih dikiawi Tuhan, sabarataan kada nang manyahutinya, mati barataan. "لمن الملك اليوم؟" jar Tuhan. Kerajaan milik siapa hari ini? Kadada nang manyahutinya. "لله الواحد القهار," ujar Tuhan. Tuhan seorang menjawab, itu adalah kerajaan nang sebenarnya milik Allah yang esa, yang maha gagah perkasa, ujar Tuhan. Nah, lalu setelah itu Allah menghendaki dibangkitkannya segala makhluk Allah, termasuk manusia. Kemudian Allah hujani bumi tadi, berapa lawasnya? 40 tahun dihujani dengan hujan air yang putih, yang bentuknya seperti air mani laki-laki. Nah, kaya itu hujannya nih. Sehingga penuhlah bumi tadi dengan air mani tadi. Maka Allah perintahkan kepada seluruh, nah, عصب الذنب, nah, ujung sulbi, nah, ujung sulbi kita nih ada halus, halusnya itu seperti biji sawi, itu kekalnya kada mau hancur. Wayah apa aja kada hancur, itu dikekalakan Tuhan. Nah, kaina itu karena kena banyu hujan tadi tumbuh. Nah, nang kaya apa ikam suah melihat orang betanam kacang lah, 2-3 hari tumbuh malatik, ya kah? Nah, tumbuh kaya itu kaina tumbuhan kaina di dunia nih. Setelah tumbuh berkembang, berkembang, jadilah manusia seperti manusia biasa. Nah, tumbuhan. Banyak nang mati mulai zaman Nabi Adam tuh sampai hari kiamat, berapa banyaknya tumbuh berataan. Ada nang di Arab matinya, ya kah? Ada nang di laut, samunyaannya tumbuh berataan. Nah, setelah napa samunyaannya hidup barataan sudah, nah, hidup. Dan nang dihidupakan Tuhan itu bukan batang tubuh nang baru, kada, nang ini jua. Nang ini jua nang dijadiakan Tuhan baasa pulang. Nah, ditumbuhakan Tuhan. Lalu diperintahkan oleh Tuhan supaya mereka itu berkumpul di padang mahsyar. Dihalaulah mereka itu ke padang mahsyar. Dijadiakan Tuhan mulai di pinggir sana api mengepung mereka, tapaksa takumpul ke padang mahsyar. Takumpul di tempat nang luas, yang warna tanahnya itu putih, yang tidak ada awan lagi di sana dan tidak ada malam lagi di sana. Ngarannya hari akhir, ngaran hari akhir kadada malam. Munnya hari akhir tapi malam imbahnya, kada hari akhir ngarannya, kadada malam lagi. Dan Allah jadikan matahari ketika itu randah qadra milin, sekedar napa, sejengkal kaya sekilan lawan batang napa, lawan kepala manusia nih. Nah, kaya apa yu panasnya? Tanahnya putih, matahari kadada nang melindungi, kemudian matahari itu sempurna panasnya, parak pulang. Nah, itulah padang mahsyar. Mati kada mau jua. Mati kadada lagi. Karena napa? Ujar Tuhan, mati ditiadakan, kada bamamatian lagi, kekal sudah di situ. Sehingga terjadilah haru-hara nang luar biasa, kepayahan nang luar biasa di padang mahsyar tadi. Lawas di dalam padang mahsyar tadi. Nah, ada nang madahakan di situ napa 1000 tahun, ada nang madahakan 3000 tahun, masing-masing perasaan mereka. Nah, lawasnya tadi. Sehingga setelah kalalawasan di sana, Tuhan pun kadada jua napa berfirman apa-apa. Tuhan murka luar biasa terhadap makhluk nang banyak maksiat, taumpat nang kada maksiat jua. Nah, kecuali di padang mahsyar itu ada beberapa golongan, kurang lebih tujuh golongan yang mereka itu kada mendapat kepanasan di dalam padang mahsyar. Di antaranya yaitu napa, orang yang berkasih-kasihan pada Allah. Sayang antara guru lawan murid. Kenapa jadi guru hakun melajari murid? Karena napa? Kasihan lawan mereka, sayang lawan mereka. Murid kenapa sayang lawan guru? Karena guru melajari agama tahu. Nah, ini kada dapat kapanasan. Mereka dapat kenaungan di padang mahsyar kaina. Di antaranya lagi napa, orang yang senantiasa lisannya itu basah dengan mengingat Allah, menyebut nama Allah. Nah, di sini kada taumpat jua kepanasan. Di antaranya lagi orang yang berjuang fi sabilillah, kada taumpat jua bapanas di sini. Sudah lawas kepanasan, tapikir jua, kita carii para pemimpin kita, ujar bubuhan nang di padang mahsyar nang banyak nih, siapa di dunia nih pemimpin kita? Jar saikung, Jokowi. Nah, carii Jokowi. Manusia tuh nang banyaknya membeludak, luar biasa banyaknya, mancarii Jokowi nyaman lah. Ngalih mancarii, takunakan ka situ kamari, maka becampur manusianya, sapalih paham, sapalih kada bahasa nih. Ngalih mancarii Jokowi. Sampai ke Jokowi, "Eh, Jokowi, ikam pian nih tapintar bepandir." Nah, urus orang nang banyak nih, urus kaya apa nih supaya napa ampih dalam haroro. Biar masuk neraka lagi, nang penting ampih bapanas di sini. Nah, saking napa luar biasa haru-hara nang terjadi di padang mahsyar tadi. Takumpullah para pemimpin dunia tadi, nah, pemimpin-pemimpin mereka. Ujar pemimpin mereka, kita ni sabarataan anak Adam. Berarti Nabi Adam nang kawa maurus kita. Carii pulang Nabi Adam. Ngalih kada mancarii Nabi Adam? Ngalih carii. Dapat Nabi Adam. Menurut riwayat ada nang madahakan mancarii Nabi Adam tu 1000 tahun hanyar tadapat. Tadapat pulang Nabi Adam, ujar Nabi Adam, "Aku gin kaya apakah, bapanas jua neh," ujar Nabi Adam neh. "Aku takutan lawan Tuhan maurus." "Kanapa gerang?" "Karena aku bahari suah melanggar larangan Tuhan. Ujar Tuhan jangan mamakan buah khuldi, tapi aku napa? Ujar Tuhan jangan mendekati pohon khuldi, tapi aku kada mendekati pang, mamakan buahnya malahan. Aku takutan lawan Tuhan," ujar Nabi Adam. Datangi Nabi Nuh situ. Nabi Nuh tu utusan Tuhan untuk sekalian alam bahari. Carii pulang Nabi nih, takunakan, takunakan di mana Nabi Nuh begana. Dapat Nabi Nuh. Urusakan kami ni di dalam apa supaya ampih bagana di padang mahsyar di sini. Biar masuk neraka lagi imbahnya. Nah, asal ampih di sini. Ujar Nabi Nuh, aku kada wani jua lawan Tuhan. Karena aku bahari pernah melakukan kesalahan lawan Tuhan, yaitu mendoaakan urang sedunia supaya musnah, dimusnahakan oleh Tuhan dengan ditenggelamakan. Cucubaan jar Nabi Nuh cari Nabi Ibrahim ke situ. Karena Nabi Ibrahim tu termasuk urang tuha, urang nang apa, abah agama. Tangi pulang mencari Nabi Ibrahim, berapa tahun lawas tadapat Nabi Ibrahim. Ujar Nabi Ibrahim, ku kada wani jua lawan Tuhan. Kenapa? Aku bahari suah badusta sekali. Suah badusta, ujar Nabi Ibrahim. Nang mana Nabi Ibrahim badusta? Nah, pernah kenapa Nabi Ibrahim mahancur berhala-berhala kaumnya nang sesembahan buhannya. Nah, ditakuni oleh kaumnya, "Man fa'ala hadza bi alihatina?" Siapa nang maulah tuhan-tuhan kami ini hancur? "A anta fa'alta bi alihatina?" Ujar buhan kaumnya nih. Ikam kah Ibrahim nang mahancur sesembahan kami nih? Ujar Nabi Ibrahim, "Bal fa'alahu kabiruhum hadza." Badusta kada pang, cuman napa bapandirnya ditarusakan Ibrahim, aturakan bal fa'alah, kaya itu batulisannya nih. Bal fa'alah, bahkan aku jua nang memperbuat, kaya itu maknanya. Tapi Ibrahim batarus baca, "Bal fa'alahu kabiruhum hadza." Lalu pahamannya napa? Bahkan yang memperbuatnya itu yang besar adalah ini. Nanti seolah-olah napa nang ganal ini nang mahancur. Nah, kaya itu. Aku kada wani, ujar Nabi Ibrahim. Coba cubaan, cubaan, ujar Nabi Ibrahim nih, carii Nabi Muhammad. Nah, carii Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad orang nang paling disayangi Tuhan, orang yang paling hebat dari seluruh makhluk. Carii pulang Nabi Muhammad. Nah, tadapat lawan Nabi Muhammad, lawas mencarii, takun-takun nih lawas. Nah, urusakan, urusakan kami ini supaya takaluar daripada padang mahsyar ini. Nah, lalu ujar Nabi Muhammad, "Ana laha, ana laha, ana laha." Tugas itu, ujar Nabi, adalah tugasku. Aku nang kawa maurus lawan Tuhan. Nah. Lalu Nabi napa? Sujud Nabi, meminta lawan Tuhan supaya didirikan napa? Didirikan mizan. Nah, lalu Tuhan memperkenankan akan doa Nabi sehingga diperintahkan orang-orang nang di dalam mahsyar tadi napa? Untuk didirikan mizan. Sebelumnya dahulu napa? Diperintahkan oleh Tuhan, "Barang siapa yang menyembah api, maka hendaklah mengikut ia akan apinya." Bubuhan penyembah api, Majusi nih. Buhan Hindu nih. Dijadiakan Tuhan api tadi. Lalu mereka mengikut akan api. Ke mana api tadi membawa? Ke dalam api neraka langsung. Barang siapa yang menyembah berhala, maka hendaklah ia mengikut kepada berhalanya, ujar Tuhan. Ada berhalanya nang disembahnya melihat iblis nih, syaitannya. Umpatan seberataan mau. Barang siapa yang menyembah Isa, ikuti Isanya. Diulahakan Tuhan syaitan nang berupa Nabi Isa, maka bubuhan penyembah Nabi Isa mengikut syaitan tadi ke dalam neraka. Tatinggal lagi orang beriman. Nah, orang beriman kadada. Kenapa? Karena Allah kada kawa dilihat belum di padang mahsyar tadi. Kadada nang diikuti. Lalu bernampaklah Allah Ta'ala itu dengan rupa atau dengan penampakan yang tidak seperti i'tikad mereka. Artinya napa? Kan i'tikad kita Tuhan itu min ghairi kaifin wan hisarin, ya kah? Dari ketiadaan kaya apa, kaya apa, dan kadada mempunyai tempat, itu kalau i'tikad kita. Tapi lain daripada itu. Bah malihat, ujar orang baiman, "Ini lain Tuhan kami berataan." Akhirnya Tuhan bernampak dengan rupa atau dengan penampakan yang mereka kenal dengan i'tikad mereka. Akhirnya orang nang baimannya itu mengikut akan Nabi nang iman nang sempurna akan Tuhan tadi. Masuk mereka itu ke dalam surga bighairi hisab. Tatinggal lagi nang banyak dosa dan orang-orang munafik. Lalu didirikanlah di situ napa? Titian siratal mustaqim. Nah, imbah didiriakan titian siratal mustaqim, diperintahkan orang nang di padang mahsyar, nang orang munafik dan orang beiman biasa, nang lemah imannya tadi, supaya menyeberangi titian siratal mustaqim tadi. Nah, di situ napa? Banyak nang gugur macam-macam tadi. Bilanya gugur ke dalam neraka gugurnya. 7.30 sudah parah. Nah, akhirnya, nah, setelah napa mereka itu melewati titian siratal mustaqim dengan rupa yang berbeda-beda jua cara menyeberangnya. Ada nang menyeberangnya itu napa seperti kilat menyambar, sit, sampai ke seberang. Ada jua nang kaya orang bukah. Kemudian ada lagi nang bertunggangan kuda, bertunggangan amalnya, nih, macam-macam. Ada nang seperti orang berjalan, ada nang seperti orang betingkaung, betingkaung nyubarang, titiannya tuh halus. Riwayatnya tuh kan adaqqu minas saifi, ya kah? Lebih kecil daripada, salah, adaqqu minas sya'ri wa ahaddu minas saifi. Lebih kecil daripada rambut, kemudian lebih tajam daripada pedang. Coba-coba kira-kira, munnya halus tuh nang kaya rambut, kawalah bejajak. Gugur ngini, tapi masing-masing amal mereka. Ada nang betingkaung bejalan, ada nang bekisut, ada nang bedahulu kapala bejalan, kapala diulah batis. Macam-macam hal ehwal mereka itu. Dan titian siratal mustaqim itu panjangnya naik 500 tahun, mendatar 500 tahun, turunnya pun 500 tahun lawasnya. Wah, lawas banar ngini nah. Sehingga gugur di situ orang-orang nang kadada beisian amal kebaikan, gugur ke dalam neraka. Orang-orang nang banyak beisian amal kebaikan tadi napa sudah sampaian ke seberang, betimbang amal diputusakan sudah ahli surga, ini ahli neraka sudah diputusakan. Nah, setelah mereka itu napa tuntung betimbang amal, menyeberang selamat sudah seberataan, masuklah mereka itu ke dalam surga, dan nang masuk ke dalam nerakanya pun masuk ke dalam neraka. Nah, mendapat nikmatlah orang nang di dalam surga dan mendapat siksa nang luar biasa orang-orang nang di dalam neraka. Tinggal lagi nang di dalam neraka itu nang orang Islam nang mempunyai dosa-dosa tapi Islam. Jadi ada tempat spesial siksa gasan orang Islam nang mereka itu banyak dosa. Nah, ada tempatnya. Masing-masing mereka ini ada nang setengah hari disiksa, keluarakan habis sudah dosanya. Nang paling lawas mereka itu disiksa dalam neraka 7.000 tahun lawasnya, seumur dunia. Nah, itu paling lawas sudah. Nah, akhirnya dikeluarkan mereka itu daripada neraka tempat mereka disiksa tadi. Kemudian neraka tadi kosong, nang mana tempat orang beriman tadi. Sehingga sempurnalah seberataan sudah orang nang beriman di dalam surga berataan. Jadi kadada lagi nang kada masuk surga. Tapi tadi napa, kahandak kita itu masuk surganya jangan melewat masuk neraka. Karena dalam neraka itu, sehari di dalam neraka itu sama lawan 1000 tahun di dalam dunia lawasnya. Oh, kaya apa? Lawas luar biasa dalam neraka. Nah. Dan tiada mengerja mereka itu akan barang yang disuruh Allah akan mereka itu, dan mengerja mereka itu akan barang yang disuruh Allah akan mereka itu, dan tiada menafikan oleh yang demikian itu akan barang yang dinakalkan daripada Harut dan Marut, karena bahwasanya ia hanya saja telah dinakalkan oleh segala orang yang membuat akan katanya bicara tawarikh. Tawarikh itu sejarah. Nah, sejarah daripada segala kitab-kitab Yahudi dan Nasrani, ujar sidin. Ada pang napa malaikat Harut dan Marut dipadahakannya berbuat maksiat jua. Nah, akhirnya malaikat ini dikutuk Tuhan jadi bintang. Nah, bintang napa? Bintang Zahrah nang nyarak subuh tuh. Nah, ujar bubuhan ngini, tapi nang mamadahakan ni bubuhan napa? Yahudi dan Nasrani, kada bujur, ujar sidin nih. Inggan situ dulu kita nih, dan tiada sah pada apa satu daripada jua pun. Nah, tadi kisah tadi kada bujur ujar sidin. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan Allah maampuni dosa kita, dosa orang tua kita, jiran-jiran, seluruh keluarga kita. Kemudian Allah mudahkan bagi kita untuk menuntut ilmu, mempahamkan akan ilmu agama. Kemudian dikabulkan hajat kita dan hajat orang tua kita, baik hajat dunia ataupun hajat akhirat. Ala tilkan niyat wa kulli ma nawa bihi salafuna salihun ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا ما ينفعنا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك يا كريم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Barilaan sabarataan.